Y ahora quiero que miren esta belleza. Una tormenta geomagnética ocurrida ayer permitió que las auroras boreales se vieran en casi todos los Estados Unidos, pero aún más especial, se vieron aquí mismo en la bahía de Tampa. Estas fotos son de nuestra región y el día de hoy hay una nueva oportunidad para volverlas a ver, así que esperamos cuando esto termine, Paola y yo, salir a verlas. Y eso sí, tiene que estar en un área bastante oscura y mirar hacia el norte. Sí, a la verdad que sí, Vladimir, hay que ponernos a buscarlas. Pero sí, aquí en Florida hay de todo. Tenemos las luces, las iguanas congeladas. Cae un meteorito, hace 30 grados de temperatura, va a nevar, al día siguiente nos vamos a la playa. Esto es todo Florida.